bertemu lagi dengan Elifum. Hari ini kita mau makan topoki. Topoki ini penampakannya kita ambil kamera aja deh. Habar. Si panas. Nah, kita akan makan seperti ini. Gorengan. Taruh gorengannya di mangkok yang sudah aku sediakan. Siap. Sabar. Ini tempe tahu mendoan, tahu isi, batagor. Hampir semuanya sama, itu doang kok. Tadi udah aku makan beberapa. Nah, jadi topping yang ada saat pembuatan itu sosis, topoki sendiri sama kejunya nggak kelihatan, sama kasih gula dikit karena itu bener-bener pedis. Karena saya tidak bisa makan pedis, ini spicy kan? Karena saya tidak bisa makan pedis, kita sudah siapkan air. Kita coba kuahnya dulu deh. Nih. Coba kalian cium. Wangi tuh waktu dibuat itu wangi banget. Enak banget guys. Kita coba sosisnya guys, sosis. Coba batagor guys ya. Ambil guys. Ini kayak ini. Ini kan ada topokinya. Kita dulu pakai ini. Coba guys. Enak banget guys. Udah agak pedes. Lanjut guys. Makan. Bentar, aku makan topokinya aku kasih lihat ke kalian. Susah. Banget guys. Makan. Ini coba tahu mendoannya. Banyak banget guys. Bukan biasa. Terus campur ke topoki. Bagus. Mesti coba. Pas banget. Kita ambil gorengannya dikit guys. Kita taruh di atas. Penampakannya tuh loh.
pedis, walaupun nggak bisa pedis. Masih kalian belum subscribe, subscribe lah. Dapat pedis kan? Cuma untuk kalian guys. Jadi harus subscribe yuk. Ribet. Pedes banget guys. Udah pedes panas lagi. Ayo. Kita ambil banyak. Biar langsung pedes banget. Makan langsung kita makan terus biar nikmatnya kerasa. Tapi kalau makan ini aja guys, kita akan tambah topping di atas. Jadi kayak gini guys penampakannya. Guys, udah makan, udah lupa guys, lupa banget. Ada pedis tapi nikmat guys, nggak ada obat nih. Ya kali ini coba pakai tahu isi deh guys. Kita belah tahu isinya. Coba dikit ya. Boleh gak? Boleh. Kita udah tadi. Kita kasih kuah dikit guys, biar berempah. Pedisnya terasa. Maaf ya guys, aku rekamnya makanannya gak bisa ini soalnya gak tau mau alas apa. Makan. Namanya pedis nikmat guys. Beuh, enak banget guys. Kita challenge tuh guys. Kita makan ini tanpa air. Jadi kita minum air pertama. Nah, kita terus ini kita air lagi. Kita taruh gorengan di atas. Iler gak guys? Coba aku makan kayak ala-ala gitu ya, ala-ala ASMR. Sama terus apa enak apa
guys. Ada. Ini siapa suka makan pedas guys? Yang suka makan pedas, like sebanyak-banyaknya. Ini aku tahu kalau ternyata banyak yang suka makan pedas. Makan. Enggak, lupa. Coba. Oh ya, habis itu kan dia suka dari lagi. Yang hitam itu lebih kecil. Nah guys, kan ini bener-bener pedis. Ini bener-bener pedis kan? Kita bakalan kasih adikku coba. Makan deh, buruan. Terus kita makan dulu guys. Silahkan ditaruh ya. Ini apa gini juga? Sabar. Kita aja ya. Sini, kepalamu masuk kamera. Oke, aku keluar dulu. Sambil makan, kalian lihat adikku makan. Di review. Ya, siap. Jangan gorengan. Gorengan. Aku bakal gorengan. Oke guys, aku bakal review kalau aku kuat, cewek strong. Ya, strong tapi harus minum air ya. Nih, buktikan aku cewek kuat. Tanpa air ya. Oke dia, guys, dia hebat guys. Bawa pergi deh. Aduh. Ternyata sayangnya doang yang lemah. Kamu coba gorengan dong deh. Bantu guys ya. Jadi kayak gak bisa squid gitu loh. Pedis.
for watching. Goodbye. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like dan subscribe. Thank you.